Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kamoe pimpinan bansa Aceh, rakyat Aceh, meunan cit jajaran PA KPA nyang na sigom Aceh, uroe nyoe kamoe peunyata bahwa masalah ekonomi hana seuleusoe lom, masalah kesejahteraan teuntra-teuntra Aceh sampoe uroe nyoe hana seuleusoe lom. Meunan cit peukara aneuk yatim, meunan cit peukara inong-inong balée dan janda-janda uroe nyoe nyang hana ipeureumeun lé peumeurintah. Oleh karena nyan, kamoe kalon péng Aceh nyang cukup jai, otsus Aceh nyang sampoe uroe nyoe hana jeulaih, tapi sabe-sabe GAM nyang ipeusalah. Kamoe peunyata, insya Allah, bak 2022, kamoe peunyata bahwa insya Allah Mualem Muzakir Manaf, insya Allah, beujeuet keu Gubernur Aceh untuk peuseuleusoe masalah bendera dan masalah kesejahteraan bansa Aceh. Udeb bansa Aceh! Udeb bansa Aceh! Udeb bansa Aceh! Udeb! Bendera bintang buleuen! Hidup! Aceh! Hidup!